tere kõigile, on esmaspäev, kell on saanud 4 ja siin Betsafe jalgpalli stuudios Faale pargis aeg rääkida taas tunnikene, võibolla mõned minutid rohkem jalgpalli juttu. Stuudios kohast sisse võtnud taas omal jalal kõndiv Toomas Vara, tere! Tere! Jätkuvalt kahe jalaga maa peal, Tarmo Kink, tere! Tervist! Ja maa peale toodud Kert Kamps, tere! Tere! Hakkame minema! No, millest me alustame? Ma ei tea, meil on rahvuskoondis kogunenud ja läheb, aga läheb. Eks ju teele minemas. Läks juba. Tead, ma ütlen lauset, hästi kähku ära, kui ma tahan toinjale vahele tulla. Ma tulen vahele. Tead, kuidagi see rahvuskoondise kogunemine kuidagi jätab jube külmaks. Ei. Kas sa tahad öelda, et sa räägiksid hea meelega järgmine esmaspäev, kui tuleb päriselt punktimäng? Sest täna me kindlasti lubame, et me räägime koondisest, me räägime valikutest. Siia vahel jääb üks kontrollmäng, aga olge mausad, meil üle pikka aja tuleb üks päris punktimäng. Päris punktimäng, ma pean silmas seda, et ei ole... Valikmäng. Ei ole jah, mingi selline rahvuste liiga, noh, mis on selline, noh, natuke ikkagi teissugune turniir. Ja sellepärast kuidagi, aga sellepärast ongi, et näe, sa juhid sellele tähelepanu, et tuleb päris punktimäng, et see nii-öelda vanakooli EM-valikmäng. Noh, minu arust vanasti, isegi vanasti, kui räägite, et okei, jalgpall võibolla ei ole nii populaarne, näe, siis ikkagi nagu valikmängu eel ikkagi oli nagu trummi oli kõvasti rohkem taas. Millal räägite, et jalgpall ei ole nii populaar? No ma mäletan, omal ajal ikkagi oli, et noh, et jalka... Sa mõtled 30 ja rohkem aastat? Ei, siis kui oli arendatud 15 aastat. 15 aastat oli mindud. Siis, aga no ütleme siis, kui näiteks noh, King koondusesse ei pääsenud. Ja no tolle ajad, need ajad vaata. Me ütleme, et sõel oli tihedam. Sõel oli... King on küll ja küll kodus istunud, kui koondis sõitis lahingusse. Mis... Ei tule meelde, või? Ei tule meelde, jah. Sarad öelda, et siin ei ole mitte kunagi koju jäetud, kui sa oli terve ja koondis pandi kokku ja läks punkti mängi mängima. No ilma minuta läks ainult autobussi koondis punkti mängima. aga tuli punktidega vahel tagasi ka, väga. Ühtlesin, ma kuidagi tundub, et kuidagi nagu on maha käinud see asi. Et võibolla sellepärast, et keegi ei saa aru, mis mängud täpselt on. Kuule, aga tuleme selleni ikkagi järjekorras. Alustame kodusest Premium liigast, sest meil on tegelikult peale seda, kui me oleme siin nüüd viimased juba õige mitu nädalat jaurand ainult kliimast ja temperatuuridest, siis tegelikult meil on nüüd viimase nädala jooksul päris palju juhtunud ja me saame hakata, noh, siin eks ju sellised pealiskaudsemad nagu mina, saavad hakata juba nagu mingeid üldistusi tegema. Oota, ma tulen veel kord vahele. Sa tahad öelda, et me ei räägi ilmast ühtegi sõna või? Mida me sellest räägime? Kuule lõpeta ära, vend. Ei, oota, ma ütlen sulle, meil ei ole mõtet sellest ilmast jahuda, me tegelikult tead, millest me peaks rääkima. See ilma jutt ja miks jalgpalli liit nii valulikult sellele meie noh, nagu ilma juttudele reageerib on see, et see jutt tegelikult räägib ju meie infrast. Ehk et kui meil oleks, isegi kui meil oleks paar kolm, nagu me eelmikord rääkisime, et mingites Eesti totskades korralikult nagu infra, korralik statka, tribüünide mõttes kogu see, mis iganes seal on vaja altsoojendusi ja kus iganes seal midagi soojendada vaja on. Me ei räägiks sellest nii palju, aga selle pärast see reaktsioon on nii tundlik olnud. Ehk et me oleme nagu ilmast rääkides, nagu ründame nüüd kogu seda 30 aastast arendamist, kogu jalgpalli ju. Ma võibolla isegi, no Soomes on infra parem, nad ikkagi alustavad aprillikuus ja ma käisin kolmapäeval mängul ja ma arvan, ma ei ole vaadanud protokolli, siis Arju mäng Tallinna Kaleviga, ma arvan, et kõik oli ilm, mis sa kirjutatud, hea seisukorras, kõik on väga hea. No kurat, no, ma panin kõik riided selga, mis mul on. No kõik, absoluutselt. Igaks juhus, no et siis on hea mõnus soo istuda. No ma olin pärast, ma olin nagu nii külmunud, päriselt ka. Ma olen, et sa istusid kalipsoodega seal oma... Ei, no mis rajatune kalipsoodega. Mul on kurat, et soojad riided ka, no. Ja see on nagu ropse tuul, mis seal oli. Siit teine jutt muidugi minu vast ikkagi nagu Harju, kui tuli siia Premium liigasse, nüüd oli ikkagi riigitelevisioon kohal ka ja näitas pühapäeval pilti, et no tribüün ei maksa üks kurat 800 kohaline istmetega tribüün. Ma arvan, see raha on olemas tegelikult, et see tahtmise taga, et see võiks olla sinna. Kalev. Ja mul tuli meelde just, kui ma käisin üks aasta Paide mängu vaatamas ja teil on see istmetega see lahendatud, et no iste koht ja niimoodi. Anti see kordi mappa papka sinna tagumiku alla vaata. Võtsid sealt nagu sellest kastist, võtsid selle pärast paid tagasi ja sul on no jumal okei. Okay, Kalev. See ei lahenda sul tuuleolukorra. Tuuleolukorra lahendab ka see, et sa teed selle, et väiksed ripkad, et no küljepealt kinni, kuidagi sa panata kinni küljepealt. Kalev. See ei ole nii kallis. Sa räägid asjast, mida sa võiksid rääkida
ütleme siis otse välja sinu enda klubi meestele, ehk et ja tahangi rääkida just ehk et see, kas kodumängul see tripka on ehitatud korralik või mitte, see on, seda ei lähe sinna Veiko Soo ehitama, et... ei lähegi, ei see on puhas ikka Harju värk, ma arvan, et see ei maksa nii palju, et, no, et no... ja nende istumisaluste mattide kohta ma võin sul öelda, Harju mattid on paremad, paksemad kui Paide matid. Kas kogu lugu pidan. Oot, kas eile sa käisid? Mina käin eile. Mina käisin eile. Eile olid istumise matid või? Jaa. See päev ei olnud matid. See tekki hakati küll. Tekkid olid väga okei, aga just ma, nagu see matt tagumik. Sellega ma olen nõus. Tribüün on väike, madala sammuga ja kitsas, mis on isenest ju tore uudis, et sul tribüün jääb kitsaks. Kõlab väga uhkelt, eks ju. Lihtsalt ta ongi tilluke. Noh, midagi pole teha. Väga palju noori, mis on tore. Kõik ongi väga tore. Aga ma tahaks, et nad jääksidki käima sinna. Ja just nimelt, ehk et see ongi see, et nagu põhijutu, põhipointi juurde tagasi tulles. Eile oligi siis põhimõtteliselt, eks ju, 19. märts. Ja mäletate, me rääkisime viidates sellele Sokrenti foorumis aktiivsele kasutajale Kesa, kelle õige nimi mul piinlik küll ei tule praegu meelde. Ja kes on see harrastus või päris statistik. Ja tema ettepanek oli, et umbes pööripäeva paiku peaks alustama. Põhimõtteliselt täpselt eelmine nädal vahetus. Ja ilm oli eile, oli jumal okei. Ja ma noh, isegi ei juhtu midagi, kui me alustaksime aprilli alguses, on veel parem, et kui sa lähed eelmisesse aastasse samasse aega, mis me täna oleme, siis eelmine aasta minust oli veel lumi maas, ei olnud väga okei. Ma räägin, no, et siis on kindla peale minek, aga hea küll. Lõpuni ilmariski me ära ei manageeri, aga sellepärast ma ütlesin, me tegelikult ei pea rääkima mitte nendest kraadidest päeva lõpuks, vaid infras. Kams, kui teil tulevad need monoloog kohtumised, diagoloog kohtumised. Kas... oi kui peened, oi kui kurat, mul läks meelest ära. Et kas te seal võtate teema üles või võtate? Ma arvan, et see on üks teema kindlasti seal, et see okay. ei ole ju küsimus. Sest vaata, omal veidral moel saab liiga korralduslikus mõttes saab ju mingi nagu koolisid praegu või noh, nagu sellise nagu case study. Olude sunnil tuli need mängud kuhugi ära paigutada, ehk te saate praegu liiga, mis on tihedamaks joonistatud. Ja võibolla see tihedamaks joonistamine on võimalik teha nendel parematel, ilusamatel suvekuudel. Ja ongi nagu lahendus olemas. Täna me joonistame seda tihedaks siin samas märtsis, eks ju. Kuna nii raske on juunis ja juulis ja endiselt, eks ju, on nii raske. Aga noh, see on juba nii segan jutt, et noh, seda arutategi seal monoloog kohtumisel. King, taad ka midagi öelda? Ei, ma arvan, et ma olen varaga 100% päri, et ilmselt me räägime sest ilmas kahjuks nii palju sellepärast just, et meil ei ole infrat. No. Mida me oleme rääkinud siin? Kaks asja. Noote tröönelid, kvaliteetsed ja infra. Selle infra puhul mina vaata ei ole nii palju kursis nende Eesti üle teiste staadionitega üldse, sest mõtlesin, et see kure kunstmuru staadion minu jaoks on ikkagi külastamata jäänud veel. Noh, ei satu vaata sellisegi ajal sinna. Särg veel ei võta ja mis ma teen seal. Autobaasis pole kunagi käinud või? Ei, autobaasis. Ma saan aru autobaasis, jah. Aga ma rääksin selle enda siis Harjuklubi ühe inimesega siin, kes Kuressaares käis ja ütles, et noh, nende välismängijad, kes nüüd oli esimest korda olid Kuressaares on ju. Seal vist pidi kuidagi, mina ei teanud seda, et seal on kuidagi niimoodi, et see riietsus umist pead arutama põhimõtteliselt läbi linna, pead arutama, et väljakul ei ole. See riietsus koolis, vähemalt siis kui mina viimati mängin, siis ma riietsusin seal lähedal koolis. No just, seal lähedal koolis, sa pead kuskilt jalutama läbi lumehangede, kuradi kuskilt tulema kauget, 2-3 minutit. See ei ole nüüd nii kaugel, see on ainult mingi 500 meter. No okei, ütleme, et talve ajal Kuressaare taksojuhid teeksid sealt ikkagi juba oma päeva kasarast. Ja siis vanad olid öelnud, et see on nagu täielik, nagu mitte respekt mängijate suhtes. No nad on ka kuskil midagi mänginud, ikkagi on ju, eks? Aga nüüd võtame teine Kuressaare, väga hea muru väljak, siin on nagu kõik okei, see pole probleem. Riietusruum, sa oled ju käinud see riietusruumi. Selles uues mõttes. Selles uues. Sul on kipsplaat poole tee peale, siis ülevaate on kõik lahtine ja siin istub siis Kosuhovski ja siin istub siis meie peatreener. Ja nüüd palun seletage taktikat. Mis me täna mängus teeme? Ja kõik on kuulda, sest see on ju, noh, seina pole vahel põhimõtteliselt. No see ei ole teid okei ju. See ei ole absoluutselt okei, noh. See ei saagi nii olla. Kuule, ei tohiks nii olla. Seal võibolla on ikkagi arvestatud sellega, et kõikide klubide peatreenerid ei ole sellised nagu jõulised rämeda hääl. No vahet ei ole, no ei. No, kuule, seal, saaks no, isegi, seal oleks isegi Kareli raske rääkida nagu vaikse häälega. Seal nagu põhimõtteliselt sa pead kooditega rääkima, sest et see pole mõtet, noh. No, tegelikult see ei ole okei, no, see ei ole normaalne, noh. Et sul on ikkagi vastas meeskond, sul on vaja koosuks, sul on vaja võibolla oma mängijate, kedagi võibolla maa peale tuua, midagi taktikalist seletada ja siis sul kõrvalt on kõik kuulda. No. See
või võib-olla seda öelda , et kuule , et rünnake seda venda , et see vend on nõrk või ma ei tea , tekitage seal overload ühes kohas on ju , sest see vend on täitsa mängust väljas on ju . kuidas võib-olla vastupidi saad , kurat , seal on mingid viis venda , kes on täiesti puujalad , neid hakkamegi nüüd suruma . aga jällegi siin seesama küsimus , et toome selle Kuressaare näiteks , kas jalgpalliliit peab sellega tegelema , et seal see . ma praegu ei tahtnudki rünnata nagu jalgpalliliit . kuhu me siis nagu selle suuna peame võtma nagu , et kas omavalitsused siis peavad selle ära kuidagi realiseerima no, ? 30 aasta peale oleks võinud muidugi juba saada aru nagu , et kes selle ära manageerib . just nimelt nagu. ma ei taha , et kõlaks sellise lihtsalt nagu ilkumise või vingumisena , aga lihtsalt kas teile ei tule tuttav ette , iga kord , kui kuskil , kas tulenevalt mingisugusest hoopis jalgpallivälisest skandaalist või millestki muust , tekib küsimus , et kas või kui hästi Eesti jalgpall on juhitud , noh , kas või presidendi tasemel , eks ju , siis peamine argument , mis tuuakse Aivari kaitseks , on see , et aga vaadake , kui hästi ta on jalgpalli arendanud ja jutt läheb kohe infra peale . ja siis hakkad mõtlema , mis kuradi infra peale , mis asi siis on , meil on rahvusstaadion , mida lätlastel , leedukatel ei ole , okei okay.  ja edasi kõik . ja siis järgmine küsimus on , kas me jäämegi nüüd kogu aeg ennast võrdlema lätlastega või , et see on meie nagu siis punkt või meie lagi nagu , et kui me oleme Lätis paremad , siis on nagu kõik , et siis lõpetame ära või , et see ei tohiks olla niimoodi noh . ja selle ja siis infra puhul . uuesti pooled mängud mängitakse Sportland Arenal . täpselt ja see Sportland Arena ehitatakse aastaks 2025 kinni siis . kujutate ette või , me ju ehitame veel 2-3 aastat ehitame veel . Ja siis tribüüne , kus tuli, sada iste kohta . meil on vaata vahel ka mõned vaatajad , kes kirjutavad ja vaata , ma saatsin teile ka ühe meili ja siis üks härra hakkas nagu vist kuskil sõnasabast kinni , et noh , et miks hallides ei mängita ja noh , tegelikult ta point oli ju selles mõttes ju õige , et noh , et me võiksime ju mängida hooajaliselt , kasvõi seesama mitte midagi ütlev taliturniir , mida mängitakse mingites kohtades , noh , mängitakse sees on ju , aga miks see ei või olla meil nagu ka mingi liiga karikas nagu Soomes on ja me saaksime ju okei okay, mängud mängime seal hallides sees , mängime nendes , kas on nendes Rapla hallid ja Nõmme Unitedi hall ja mis seal on , las läheb see pall paar korda lakke , mis siis on Viljandi hallis näiteks seda asja ei oleks , et läheb lakke , et seal on täiesti . ei , seal sai lõõla . noh , konkreetselt Nõmme United hall muidugi ei sobi . okei , no hea küll , aga ikkagi noh , et aga meil on olemas need kohad ju , kus me saaksime ka mängida või siis me ju ei kaota seda nii-öelda talveaega ära , et see liiga , et mehed on nii-öelda ripakil . mängime ka , mõtleme ka mingi liiga karika välja selle naljaka taliturniiri asemel , kus niikuinii mitte midagi nagu lihtsalt nagu ei saagi aru . see oli mingi aeg teemaks ka , aga sealt tuli jälle mingi AK-ga pasarahe vastu kohe , miks seda ei saa teha , seda liiga karikat , et ma praegu täpselt ei mäleta , sa ei mäleta ? seal oli mingi asi ka , et miks nagu , et ma ei tea , kas keegi läheb . sa mõtled , et kevadesse joonistada ikkagi nagu turniir , ikka päris asi , siis sa alustad ja sa mängid ära . selle liiga karika peab olema mingi point , ma ei tea , kas siis mingi väike rahaline boonus või siis sa saad . mis täna taliturniiri point on ? Taliturniiri point on see , et sa saad lihtsalt treening mängima . aga need on ka treeningmäng . sellepärast . ja aga siis saadki muidugi , Kalevil on õigus , saad ka treeningmänge , iga treener ise otsustab , et kas ta läheb selle noh , mingi väikse karikas nagunii antakse . okei , no aga siis see muutub täpselt samaväärseks nagu sul on praegu need treeningmängud , mis sa vahetad , kas on siis liiga karikas või ei ole , kui sul nagu sa pead ju looma ikkagi , sa pead ju mingi põhjuse andma , miks sa tahad seda liiga karika või siis pead olema või see peab olema konkreetne . põhjus on ju see , et meile räägitakse , et mängude arv ei tule välja , kui me alustame hiljem . no vahet ei ole , sa mängid ju treeningmänge ikkagi ju selles mõttes , et sa ütlesid , et vahet ei ole , kas sa mängid liiga karikat või treeningmänge nagu , aga liiga karika sa pead looma mingi pointiga , et sul on mingi point , saad aru . Eesmärk ongi see , et mehed ei ole niisama ripakil , sest saategi mängida on ju mingit kuradi asja . märtsikuus on mängite seal , mängite nendes meie nii-öelda praegu olevates hallides , kus kannatab mängida . las läheb paar korda pall lakke , no mis siis noh . ja siis , kui on praegu veel hetkel on veel nädalavahetus külm , aga järgmine nädalavahetus on juba aprilli alguses on juba okei , siis me tuleme välja . no mõte on hea , aga ikkagi ma jään selle juurde , et siis peaks mõtlema välja , et sellel on mingi positiivne tagajärg ka selle , kui sa selle võidad , selle liiga karikaks . no see on , aga nimetamegi liiga karikaks selle , seal on kahe alagrupiga need 10 satsi , mängivad seal kiirelt omavahel läbi  ja poolfinaali finaal ja läheb see palaganiks , sest et igaüks vaatab ikkagi , et kuidas ma saaks mitte mängida Eesti klubiga onju ja ikkagi ta läheb sinna . no ma arvan , ma arvan , et mingisugune kuradi , noh , ma julgen arvata , et mingi rahaline auhind leida
nende finantsvõimaluste juures on võimalik. No. Okei, okay, aga siis seal tekivadki see sama märkus, mis Tarmo just rääkis. On, et... ja mis sommidel iga karika auhind on? See ongi, ma praegu ei mäleta, ma jään vastu sulgu, ma ei tea täpselt. Et... äkki kui keegi teab, kirjutab sulle. Ei, no kõik ei taandu raha peal. Ei taandugi, aga mis ei, see on? Seal ei ole, ma olen ühe korra liiga kariku võitnud SIK-ooga, aga minu arust seal ei olnud mingit auhinda. Saime selle mingit taldriku ja... No? Aga see aga, on kuidagi aga see nii-öelda sinna sisse kirjutatud see, et see on mängivakki seda ja see on okei. Okay, ja tavaliselt minnaksegi nagu okei okay, koosseisuga peale ka, aga... No ma arvan, kamas tahabki öelda ilmselt seda sama, mis ma tõin näite. No mingis mõttes need on need nii ettevalmistusmängud ju, noh. Ja, no. Ja ma tahangi öelda seda, et mis Tarmo ka nagu kuhu ta nagu tegelikult nagu lõpuks see jutt nagu tegelikult üle jõuab, okei, okay, sa mängid seda liigakarikat, on ja siis sa triigid veel liigat ka veel, noh, on ja. Sa mängidki ühtede samade puntidega kogu aeg, aga sa tahaks ju mängida. Ja nüüd praegu taliturniiri sa mängid ju ka kuradi sama. Oot, palju. Sest paljud ei mängi, sest et meie mängisime ju palju taliturniiri mänge Tammeka, Levad ja Kure. Ja siis mängisid ka ühe mängi Lätuga, ühe mängisid Lätiga, ka ühe mängisid Soomega. Terve hooaja kokkuvõttes, mis vahet seal on? Me mängisime kaks korda lätlastega, kaks korda soomlastega. Aga suure hooaja peale, mis vahet seal on? Sa mängid neli mängu, sa võid... rahvusvahelisi mängi, sa jõuad riikide. Jaa, Kalev, kui sa oled... neli mängu, sa räägid praegu. Neli mängu kaamas rahvusvahelist, neli mängu on selle asja hind, et sa loobud ära sellest näiteks võimalusest. Neli rahvusvahelist. Muidugi on. Aru. Küsimus nüüd konkreetselt, aga uuesti nagu reaalselt liigast rääkides, kas sellel on mingi takistus, et neid liiga mängud esimesi voore ei võiks mängida hallis? Var. No tegelikult hea, aga selle saab ka sinna sisse ju vajutada. Tegelikult see on nagu väga hea point, aga nüüd on prioriteet, ju te lugesite, prioriteet on nüüd ehitada ju siis nõuetele vastav sisehall, nagu ma kuskilt artiklist välja lugesin. Et selles mõttes, et no, aga ma näiteks Viljandi hall on, ma testis ole käinud, ju Tartus vist on valmis, on ju seal Raplas, Aapsalus vist isegi nalja, aga ma ei tea, nende suur, näiteks Viljandis saaks rahulikult mängida, selle varri saad sinna. Ei, Viljandis sa saad varri panna, aga näiteks Raplas ma ei tea, kuidas sa seda sinna paigutad. Okei, okay, ma pole nende hallides käinud. Jaa, aga ärme otsi ainult kogu aeg mingisest nagu ainult need võimalused, noh, et ainult nagu saab, ei. No saab, muidugi alati saab, kõike saab selles mõttes, ma arvan, et, aga noh, kui ma ise olin Levadias töötasin näiteks ja kui mul oleks olnud valida, kas ma jätan mängu ära või ma lähen mängin Eesti jalgpalliliidu allis, ma oleks olnud, et ma jätan mängu ära. No. Ma ei lähe sinna Eesti jalgpalliliidu all, sest et seal annab nõrgemale kohe, annab eelise. Sest et see on väike, kompaktne, seal ei saa teatud asju, seal on, noh, see ei ole see, mis oleks aga mängi Sportlandi. Väljak on sama suur Sportlandi. Jah, aga see petab ära vaata ja seal kuidagi on palju raskem mängida näiteks. No. Ja isegi selle siis olukorras, mis siis, et on raske mängida? Sa ikkagi saate juba mängud kätte. Ma olen nõus. Optsioon on kuskil lumeruisus. Ei, jah, ma räägin, kui minu optsioon on Viljandi all või ma mängin nagu Kuressaare mängis Harjuga, muidugi Viljandi alli lähme. Ja hea meelega mängin seal ja ei ole mingid vabandusi. Ei ole sul tuult, ei ole sul vihma, mitte midagi. Ja küta ja sul on ideaalne väljak. Aga siis seal on veel igasugust erinevaid ju külgesid. Seal on kogukond, seal on fännid, seal on see, kuidas see kodumängu asis ära lahendada. See kõik on juba nii-öelda teelatehnika, see on nagu meelot selle kõrval, kui see otsus võetakse vastu. Kogukond lõpuks sul kaab üldse ära, kui sa kurat alustad ja mängid kolm kuud lumehanges ja seal on miinus külm, sul kaab see kogukond ära. See kogukonnaga juht, nagu sul Tiits kirjutab, võib teha ju megatööd võib teha. Aga sellest pole mitte mingit kasu, sest see publik alguses tuleb suure hurraaga peale vaatama. No kurat, no, kes see loll on? Ja noh, kogukond Narva Trans mängis laupäeval Levadiaga kodumängu. Katastroofa, ma kahjuks... Kus ta mängis? Kus ta ikka mängib? Ma Fama staadion. See sama kogukond, see läheb sellesse halli kohale, kurat klubi võtab ise kaks bussi rendib, noh, viib kohale need ka 100 inimest. Normaalne ei ole seda. Ei, muidugi selles, et jah, et... Mis siin ikka? Ühesõnaga, et me ei jääks jälle siia jaurama, me saime aru, miks see on nii keeruline ja tundlik teema. Me oleme selle ära sõnastanud, et vaatame, kas hakkab midagi juhtuma. Ja eks siis kuuleb pärast, kui neid kohtumisi on klubide ja liiga vahel nagu peetud. Et see aasta on juba nagu nii kevad on möödas. Aasta või tähendab viimased voorud on paigas. Meenutan teile kõigile 2. detsember, pange kalendrisse kirja. Loodetavasti jääb viimase vooru peale meistri. No aga me ju kuulsime, miinus 7 tuli ka 1000 inimest. Ja. No, aga räägime ikkagi eelmise nädala mängudes ka, sest tegelikult me oleme saanud ootamatult põneva alguse nüüd, kui me vaatame sportlikult, vaatame tabelit ja vaatame, mis vahepeal juhtunud on.
me ei vaata praegu konkreetselt Paide otsa , vaid meil on palju muidki põnevaid asju , mis siin juhtunud on . Ma natuke mõtlesin selle peale , sest mulle meenub , et eelmise aasta alguses oli ka korraks selline jutt , aga et peaks üle vaatama , et noh , et aasta alguses nagu üllatusi juhtub , et pärast loksub kõik paika . aga kas kurat nii palju nagu ikkagi juhtus , kui Pärnu on saanud praegu hetkel kätte äkki päris 50% vist oma eelmise aasta punktidest ei ole , aga väga palju alla ka ei jää . no jaa , aga nüüd ongi teistmoodi , et meie need head on nii pasad lihtsalt , see on teistmoodi üllatus nüüd . ei , no see , aga see sama teema võis tekkida ka eelmise aasta alguses , et noh , et ei, küll just, suured lähevad . oot , kes , et kui me võtame ükshaaval , eks , et noh , okei , me alustasime praegu Pärnust , et Pärnu on tõepoolest noh , selgelt nagu üllatanud , et kui me vaatame ehk et need kaks Viiki , Levadia ja Kalju , eks ju , noh selgelt nagu üle ootuste ja noh , Kuressaare vastu võit , noh , selle pealt võib-olla ei tundugi enam nii suur üllatus , sest noh , Kuressaaret me oleme näinud enne ka , et on teatud satsid , keda nad kindlasti alati võidavad ja siis on mingid korrad , kus nad täitsa nagu ootamatu koha pealt võivad tappa saada , nii et selles mõttes ma pigem tahaks , et teie vanad kolleegid räägiksid , et kas see ongi nagu puhtalt nagu X-i töö , mida te praegu näete , mis seal . aga me ju rääkisime natuke seda teemat , et kui sa vaatad seda Pärnu mängu nagu tänasel hetkel , siis ja noh , nii palju kui ma Karliga ka rääkinud olen , et X on toonud nagu sellise teistsuguse nagu suhtumise sinna , et kui eelmisel aastal Kalašnikovsiga oli võib-olla natukese hästi selline raamidesse surutud ja noh , ma ütlen ausalt , kui me esimene mäng nendega mängisime , ma olin üleval tellingul seal kahe pingi vahel , nagu vaatasin mängu onju . Mäng põhimõtteliselt veel ei olnud vilet antudki , see vaene Daniel Usta siis mängis selle Kalašnikovsi ees ja noh , esimesest sekundist saadik põhimõtteliselt sellele Danielile öeldi kõik ette , kuidas tegema peab , kuhu jooksma peab , mida , ja ta ainult nagu sai . et kui sa nagu vaatad läbi hooaja ka , kuidas nagu Kalašnikov edasi-tagasi kogu aeg käis , kogu aeg käed käisid , rääkis , toimetas ja minu arust neil olnud seal mingid väga vabu päevigi kuttidel , et nad nagu ainult tegid trenni kogu aeg . ja selline nagu väga-väga selline karm kord oli . et nüüd on nagu justkui mingi vabanemine toimunud . aga oled sa reaalselt neid kolme mängu näinud või ? Ma nägin seda Levadiaga mängu , eilset mängu ma ei näinud , aga ma Levadia mängu vaatasin ka , et noh ja mis nagu X teinud , ma arvan , et tal on mingisugune sihuke back to basics , mängime lihtsalt , ei võta üleliigseid riske , kaitses peavad asjad korras olema , siiani need asjad on nagu toiminud . no vaata , mul on nagu personaalselt noh , ülihea meel , et tal praegu niimoodi hästi läheb . ei no see ongi kihvt nagu , et ta nii, nagu oli see, kuidagi nagu kuskil . see on nii kihvt nagu... ja ta oli niimoodi tõrjutud ja mul on sellega selles mõttes üks lugu eelmine aasta , kui nad mängisid hooaja lõpus Laagri Areenal Harjuga esiliiga mingit viimast vooru ja siis kukuti välja , onju , Harju sai premium liigasse juba , noh , raketid lendasid ja kõik asjad . ja X tuli siis Pärnu satsiga kohale sinna , ma pakun , et tal oli üks vahetusmees äkki , kui sedagi oli , või kaks äkki , no midagi sellist . ja mehed olid juba ära läinud ja Harju lasi oma rakette ja asju ja me Gert Kullamäega käisime seda mängu vaatamas ja siis just vaatasime kaugelt ja ta istus üksinda seal nagu tekki üle kuradi põlved ja istub seal ja mõtlesime , et kurat , miks tal seda kõike vaja on , no miks tal kõike seda vaja on , et noh , et kurat noh nii on , aga ja vana on nii jalgpallimees , eks , ja mõtlesime , et läheme nagu lohutame ka , siis mõtlesin , kurat , no mida sa lähed , et mis sa ütled talle neist , noh ja nüüd vaata , premium liiga satsi peatreener , satsi 50% punktidest on toodud kolme vooluga ära , mis eelmine aasta oli , vanal on seeria 16 mängu premium liigas ilma kaotuseta , ma loodan , et see seeria lõpeb kuskil 20-30 peal . Enne mängivad Harjuga , siis lõpeb ära niikuinii . no selles mõttes tal on kas nüüd ideaalne , aga hea võimalus noh , jätkata seeriat , sest ütleme , et mitte et nõrk tuleks , sest me võime ka Tallinna Kalevist rääkida , et on päris hästi alustanud , aga et neil tuleb noh , võrdväärne vastane järgmises voorus , nii et siit võib veel see edulugu jätkuda , et kolm punkti juurde viiks neid 8 punkti peale ja noh , arvestades , et Levadia vastaseks tuleb kes ? Kuressaare , noh , sealt võib kõik juhtuda , võib-olla on meil... . huvitav , mis on premium liiga rekord , ilmselt Mati teab kindlasti seda . treener , ühel treeneril ilma kaotuseta . ei no see on pikk jada , ma arvan , Enn tegi siin mingi rekordi , kus on kaotanud väga pikalt juba . Levadia on teinud hooaega , kus nad pole kaotanud . ka mingi väga pikk seeria Levadiaga . ega me kaotasime , siis me ju vahepeal ju siin Eesti liigas mängisime , see on ju tuubliga lausa , noh .
valmistusime Euroopaks, aga ma arvan, et aga no Täril võib ka kindlasti olla, ei nii pikka seeri on palju ja Ratnikov ajal ei, mis seda, kaudan, ei no palju, loo, mis, ja aga mis Antsevi ju kas Kalju kui meist ka ei kaodanud, neil oli ühtegi mängu viigid end. Ei no ma tulnud võrduseks, siin oli ju see Alar Varraku oli Kraamo peatreener siis kui öeldi, et noh, et siis Kraamo oli tol hetkel nii tugev, et seal nüüd taburid ka treener olla on ja siis ma ei mäleta, mis see number läks, aga ta vist oli ka Eesti liigas üle 50 mängu järjest ilma kaotuseta. Nagu Alar Rikberg, Big Bank Tartu peatreener, kui ta Lätisse võtaks kõik mehed kaasa, ei läheks ainult koolipoistega, noh, siis tal ilmselt oleks juba mingi seal 100 mängu pikkune. Jaa, aga okei, me jääme kuskil pooleli. Seeria võib jätkuda. Tegelikult noh, meid huvitab päriselt, et kas me see, mida me Pärnu puhul oleme nüüd näinud, ehk et tal tõepoolest järgmises voorus, noh, peale koonise pausi alles, aga järgmises voorus kodumäng... Vaata kohe, ikka kodumäng, jah. Et Tallinna Kalev vastu, no miks mitte siit ka veel 3 punkti ja noh, sul on ikka väga ja nagu ooja algus, seda enam, et sul on 2 ikkagi nagu tõsis vastust olnud. Nüüd ma, no me üppame muidugi, me ei võta mängi ette, võiks mängu lahti rääkida. No aga räägime. Üppame meie. Siis Kalevi peale, siis mõttes minu jaoks nagu Kalev on nagu väga positiivne üllatus. Nagu. No mängijad väga okei jalgpalli, need mängijad, kes ütleme eelmine aasta võibolla, kes oli noored, on näha, nad on kogemuse võrra rikkamad. Ja ma ütlen, et see Kalev, kui nad praegu jätkavad samas vaimus, olge ettevaatlikud, no, siin hakkavad suured veel niimoodi laksi saama. No. Et, mis on ju äge, mis on ju äge? See on, no jah, ühes mõttes on äge ja teiselt see näitab muidugi, et noh, midagi kuski tehakse siis valesti. Nagu selles mõttes. Ei, no okei, okay, nad pole veel, no okei. Okay. Aga ei, no pole muidugi veel, aga ma ütlesin, kui nad jätkavad samamoodi, nagu nad mängivad praegu. Ja mis on võrreldes eelmise aastaga on vahevaate, kui nad eelmine hooaeg nagu kohati nagu, noh, me tahame nagu mängida, alustame tagant lühikesega ja võtsid nagu palju riske selles mõttes nagu build upis näiteks, nagu tagant üles ehituses juba, siis see aasta nad mängivad nagu nendes olukordades sageli nagu konservatiivsemalt. Väravaht on kogend, Soome kõrgliigas mänginud, Oskari. Ei, no see sama, et seal samamoodi, ta ei hakka seal nühkima, ta ütleb, ta vai üles ära ja võitleb. Aga no üleüldse, kui ma vaatan, see tulevad, seal on ju see üks teeveli keskel, on ju, kes mängis peab põlve sidemega, rahulikult ta ei karda, seal on mingi pool lahtine pall, paneb keha ette, keerab palliga maha ja seda juhata kuhugi klaariks, nad üritavad ikkagi seal palli mängida, nad on mängijad enesekindlalt, nad teavad, et nad ei pea olema Flora vastuse mingi domineeriv, nagu ütlesid, on ju, kui on vaja, natuke pikema. Aga seda tehakse nagu, seda kõike tehakse nagu teadlikult. Ma olen ka rääkinud, seda pikka palli võid lasta ka mitte teadlikult. Nii-öelda, seda lasekäin pikka on ju, aga noh, keegi kuugi kunagi jõua. Lihtsalt seda pikka ära, et saaks nagu oma väravalt minema. Minust mõlemad väravad Harjule, mis nad lõid, oli ka nagu, noh, ikka nagu tegelikult ilus vaadata. See, kuidas Harju lihtsalt jäeti igale poole hiljaks kuidagi järsku ja kuidas lõpetati nagu nii kindlalt, mitte mingi rapsimisega, aga väga kindlalt veel ja löödi ära. Ja ma minu arvamus julge ongi, et ma arvan, Aits Purri ja Ramon Sillama on ühed ainukesed Eesti mängijad, kes teavad, mis asjad enda paus. No, ma vaatan, et teisi just sama Tartu paus. Tammeka läheb kõriti Paide vastu, 3-2 vastu, 3-3 vastu rünnaga. Põhimõtteliselt inimene jooksub otsa inimesele. Mida sa teed, ma ei saa arvan? Tee mingi paus, tee üle aste, nõksuta natukene muuda suunda, no, siis jooksed nagu tolba joob sinna otsa sinna vastu. Nagu. Sinna võiks panna 3 mannekini ja nad kolmest rünnakus 2 ilmselt suudaks need mannekini kuidagi silma joosta. Nagu. Emosse. No. Et selles mõttes nagu, ainukesed, ma ütlen ausalt. No vea saaks. Okay, ma ei taha praegu teha Rauno Alliku ja ütleme Flora nagu meeskondikult lihtsalt mängib nagu hästi. Ja nüüd nemad teevad seal seine, bam ja... Aga muidu individuaalselt niimoodi, ainukesed ründad. Ats pani selle Harju vastu, tegi pausi, on ju seal istub seal rahulikult ei, juba tehtud. Värske kuredi liha lõhna, on kogu arku linn täis, selles vennas Harju vennal on kuredi puus, kuni liha nii lahti, no. Ta ei lõnud ära seda selles mõttes, aga põhimõtteliselt on paus, no meisterlikus, see näitab taset nagu. See Ramo Sillama pani seal kõik seal ilusti istusid, seal jäi kohvi korda mööda, lõi ära. Värav see... Värav tuli, nagu. Ja sama oli ka no, teistes mängudes näha, nagu, et see on nagu väljakutse teiste ründe, et palun nagu, natukene loomingulisust. Kivisse rajutud, nagu, et no, kui on vaja konks teha, siis tee konks, kui inimene ikka 2 jalga on juba maast 1,5 meetri kõrgusel, siis ei ole vaja siin otsa ronnida. No põhimõtteliselt said meie vaatajad praegu siin sellise tiiseri või eelhoiatuse, et kui me 2 nädala pärast peale koondise pausi jälle, Premium liigast räägime, siis me saame rääkida Pärnu ja Tallinna Kalevi mängust, mis on pühapäeval 2. aprillil siis just toimunud ja siis vaatame, et... Kas see on sportmängil või rehevapis? Pärnu kodumäng, ma ei tea, kus see on. Pärnus. Ehk et noot. Flora, korra juba jutu sisse tuli Flora. Flora on muidugi numbrit järgi väga jõuliselt alustanud. Kindlalt mängivad, midagi pole öelda. Jah, eks see...
polegi midagi lisada, ma arvan, et selles mõttes, et nad on nagu mängused ka ikkagi. No. Mul jäi silma see, et 11 löödud väravat väga uhke kolme mänguga, eks ju. 8 erinevat vend on skoorinud. Mis on veel uhkem tegelikult. Ja, et nagu tegelikult võibolla küsimus ongi, kas see teet on nagu selles mõttes no, hea anda loomulikult, aga kas sa tegelikult tahaksid, et sul võibolla mingisugune ründe oleks seal, noh, kes sa tead. Ei, no vaata, pigem on see hea. Me oleme kunagi, kui me tegime meistrite liigas, noh, omal ajal see kommenteeritud, siis olid ka mingid satsid, kus nad olid. Äkki oli üks kord oli Juventus selline sats, kes mingi aasta mängis nii, et seal oli 8-9. No hea, sellega peab veel ettevaatlik olema. Ma ei ole lõpuni kõigiga nõus, et see on hea. See on hea, kuni sul on kõik on et kui kuskil tulevad rasked momentid. Täpselt, nagu, kui see tuleb see mäng, kus on vaja raisk, mul on vaja seda venda, kes võtab enda peale. Mul on vaja seda ühte venda, kes võtab enda peale. Ja kui see moment seda ei ole, siis see enam ei ole hea. No. Reinkort, Alliku ja Miller on löönud kaks kõik ülejäänud vennad, kes seal tulevad. Aga ma arvan, et selles mõttes Eesti liigas, vaadates, kuidas nad ikkagi mängivad stabiilsus, nad teavad, mis nad teevad, siis ma arvan, et Eesti liigas ei tekigi neid probleeme. Pigem, noh. Võib-olla Euroopa mäng, kus on see 50-50 on ju, kus kui oli Sappi on ju, oli Euroopa liigas on ju, siis oli seal ikkagi vend, sa panis seda soon ära, no ta ikkagi kattis ära ja läks löögile ja lõi ära need väravad, no ta oli seal, ma ei tea, konverentsi liigas seal kokku, ma ei tea, mingi. Nii kams, aga väga värav. Kindel, keegi vaidleks ju, kolm mängu võidetud, taga null hoitud, aga kui me nüüd vastasid vaatame, kas siis ikkagi endiselt ütleme, et on nagu... See pilt on nagu päris selline musta. Mängisid Harju, Narva ja Kaleviga, eks? Et, ja. No, seda... ja Kaleviga oli juba ikkagi noh, põnev. Noh, põnevam, sa tahtsid öelda. Et nad ikkagi, no lihtsalt jäi natuke kauem. Ja, no, aga pigem nad ju selles mõttes ikkagi võtsid selle kindlalt ära. Narvaga oli see mäng ikkagi täiesti nagu ühte auku ja see lumeses mängimine sealt on ju, noh, kui sa selle mängu võtad ära sellises kooriga, siis järelikult teed ju midagi hästi nagu. Ja, no Narva on nüüd see täis pettumus minu jaoks. Nagu. Ma lootsin neist, et... Aga väga raske run in on olnud selles mõttes. Ei, no vahet ei ole, see tähendab, sa ei pea oskama mängida. No. Mängid ikka. Paide, Flora ja Levadia. No ütleme nii, et võibolla Narvat, ma arvan, on päris palju ilmselt nagu takistanud jällegi see, et nad on seal selle Fama kõrval selles angaaris seal 5-5 mänginud. Et kuna see väljak... Jaa, aga oota, aga sama, ei, aga Toomas see kolm... Noh, aga kuidas teaks enne, et noh, see, kas seda kalendrit kuidagi vähe rõõmsamalt... Ma tean, et alati on need, kes pole kalendriga rahul. Üks superarvuti teeb. Aga kui ikkagi üks väike Narva satsame endale vastu esimeses kolmes voolus, Paide... Ja see loositakse ju. Kalendri loositakse ju. Kuressaares loositakse see. Olete näinud seda loosimist oma sinnaga? Muidugi, keegi pole näinud seda. Mis ta nüüd edasi tuleb siis? Tuleb kogu siis... Kes Narval vastu tuleb järgmisena või? Narva saab mängida, nüüd saab kohe Nõmme Kaljuk ka proovida. No võt. Et võib olla 4-0 praegu. Ja sa oled mänginud esimesed neli mängu nelja suurega. Tegelikult no, päris õudne ju. No õudne on pigem, nende mängu pilt on õudne pigem. Nagu. See ei tähenda... Ei, ma ei ole lõpuni nõus, nagu üks kõik, kuredi ma ei tea, siin Tartud ja kõik treenisid eelnevad aastat samamoodi väga halvades tingimustes ja nad ei tund niimoodi võib-olla loojale peale. Nagu nii halva mänguga, et selles mõttes nagu... Ehk, et sa nagu vihjad sellele, et siiamaani minu ennustustabelis pole ükski asja pihti läinud, et nüüd see läheb. Ei, see võib juhtuda küll, jah, kuna... Nagu Arju... Ei, milline treener saab esimese seda... Seal on kuna... ma nagu seda ka nagu mõelda, et uus peatreener, neil on väga palju kui uusi mängijaid, nagu sa võrdled nagu eelmise aastaga tegelikult. Nagu väga, väga palju uusi mängid. Okei, Narva puhul see on ka, ütleme, selline trend, et iga aasta nagu vahetatakse palju mängijad, aga tänasel hetkel mulle tundub. No aga kui ma võtan isegi näiteks Arju, kes üldse alles tõus esimest korda näiteks, ja selles mõttes ikkagi kompliment nagu Arjule ka, et... Nad ikkagi mängivad, nad tahavad mängida. Need on nagu, ma lähen vaatan Kale Varju mängu, nagu, mul on nagu... Äge oli. Okei, on vaadata. Äge oli, vaatamata nagu, sellele, et ma olin... Siis, et oli külm ja võtsin Kale enda kaissu veel, on ju sai sooja. Oleks ta näinud kingi kindaid, ossa raiskus, see mees siis ka oskab valmistuda Eesti jalgpalli vaatamiseks. Sa pole sellised kindaid näinud. Vana oli nagu magamiskotid olid käe otsas. Pani siia, niimoodi tegi, ja siis oli selline nagu telk. Ta on harjunud oma need peenda kinnastega. Ja mees, kes on nii tundlik, kui enne siin eeterväliselt kommenteerisin paari elementi. Mida ma märkasin. Ei, vägevad kindlad. Võta järgimoodi kaasa, näita Eesti jalgpalli fänni varustust ikka õiget. Ja, aga ei, mis ikkagi... Et, kolm lammast et, läks. Sügav kummaldus, nagu, et mul on nagu hea meel. Vähemalt see osa mulle nagu Eesti jalgpallis praegu on nagu pigem nagu positiivne, et tuleb Varju, on ju, Kalev. Et me rääksime, et kesmine vära, sama Pärnu, on ju, et see X on ikkagi pannud sinna disipliini ja X on ka äkiline vend ja ma olen taga mänginud.
tema käe all ja X on tunduvalt rahulikum. No X on rahu. Kui seal Villotu ükskord tule pinda võib käia nagu, siis näete, et ei ole midagi nii rahulik, aga kindlasti ei muidugi aastatega tagasi tõmmand, aga vahet ei ole, sest et Pärnu näed, tuleb ka X on ju, tuleb samamoodi ja ta panab selle kaid, okei, kui sa nagu ei saa mängida juba rünnakul nii hästi, ma ei tea, erinevatele põhjustele, sa pole nii, aga kaitses loeb ju see, sa pead olema inges, sa pead tahtma kaitsta, sul lüüks see 5, sul lüüks see 3, sul lüüks see 4, no vahet ei ole, kas sa mängid see 5, 5 vastu, 11, 11 vastu, kas sa tahad seda venda kinni võtta või sa ei taha seda venda? Ma kuulsin ka kuskilt mingit lauset, aah, tuleb X, pargib oma bussi ära ja siis on kõik on, aga mis sa, kurat, mu rinna võits kõik oma karikad niimoodi, no? No muidugi, ega pargi, ja ta ei pargi, nagu... ta ei, minu arust ta ei pargi nagu. Ja ei, no ma räägin, Pärnu läks ju väga hästi ka kontratest selle vaadja vastu, ja Mourinho, kui me võtame Mourinho jälle, on ju samamoodi, ega kui ta selle Interiga mängis, vaadab, kuidas nad kontrast läksid, no. Nad läksid nagu kiirrongi, no, selles mõttes, et bussiparkimise ja bussiparkimise on väga suur vahe. Just. Nagu. Et see on nagu loll jutt, et me ei, nagu nüüd ei saanud siin seda trenni teha, mida ei saa, ei saanud nagu, no. 5-5 vastu, väga hea trenn, no. Väga hea trenn on 5-5 vastu, no. Selles mõttes. Et Tarmo küll Harjut siin mööda minnes kiitis, aga ma arvan, et Harju selle hooaja alguse peale vaadates, just nimelt teisi klubisid kõrval vaadates, siis Harjul kindlasti on tänaseks jõudnud kohale arusaamine, et see saab ikka väga... Ei vasta, rahu, ei. Kui muidu võis arvata, et noh, siin Pärnu, eks, mis see Pärnu nüüd... No jah, aga vaata, meie näiteid ju põhinevad ka selle pealt, noh, Harju muidugi kindlasti läheb raskes. Ma selle... Harju kindlasti saab ka oma mängustiil natukene muud, sest praegu nad ikkagi mängivad kuidagi kõiki mängi niimoodi, et noh, et lähme ja paneme ära. Noh, no jah, aga nad ei muuda selles mõttes mängustiili, et me nüüd, nad ikkagi taab üritavad mängida, no just... kindel nad teevad seda lõpuni, nad ei muuda seda selles mõttes. Ja see on ka õige, nagu see ei ole nii, et sa nüüd mis me, selles mõttes saab muidugi parandada mingid asju, sa võibolla saad natukene see meeskonna allapoole tuua ja natukene detailsemaks minna võibolla teatud kohtade peal, aga selles mõttes, et nagu mingid oma need printsiibid ja põhitõed, need on ikka alles, ma arvan, lähtuvad oma mängust ikkagi selles. No. Ja ma arvan, et see läheb kogu aeg, ma arvan, et see kuidagi läheb neil paremaks ka, sama see Kalevi vastu kui nad mängisid, seal hiljaks jäämised asjad. See kuidagi ma arvan, et see... Ei, no sellega sa liigaga harjud ka. Ega. No just, see võtab natukene... Valev eelmine aasta alustas samamoodi. Jaa, sa harjud sellega. Et, ja mulle just see sama, see, mis oli minu jaoks, et sa harjud, et nad peavad tulema, on see sama, see Karel Eerme näiteks. No, see 18-aastane poiss. Viis, ründa. Nii, no, nad on nüüd seal satsis sees, nüüd nad mängivad neid minuteid ja saavad jumala hästi hakkama. Saavad jumala hästi. See ongi selle asja point. Nad ei pea seda kuradi liigat võitma. Nad ei pea seal kolmeolgas olema nagu mõned teised. Aga jääte püsima ja nad igal juhul. Ja nad saavad neid mänge. Nad saavad neid mänge. Oota, aga kes ei jää püsima? Kõik jäävad püsima. et selles mõttes on väga tore ja mina arvan küll, et Harju saab, mis ma ütlesin, 6 punkti saavad top suurte neljakes kätte hooja peale kokku ja noh, ma olen Pärnu praegu peaks ära teinud selle juba. Jah, aga see Harjule punkti ei too, Pärnu ära teinud. Ei, no põhimõtteliselt. Neil on võimalus juba järgmises voorus pikk samm selle eesmärgi suunas teha. Nii. Nad lähevad võõrsile mängima Paidega. Oh! Me ei ole täna Paide. Ei, me ei jäta. Mina nüüd jälle kirjan ära. No nii, Paide. Ei, ma tegelikult tahaksin korraks lihtsalt hüpata tagasi, mitte pikalt jaurama jääda, aga Narva, eks sa ütlesid, et noh, see, mis sa näinud oled, ei ole väga nagu julgustav. Mäletate, me istusime siin samas laua taga umbes 2 aastat tagasi. Tegelikult mingi, see pidi olema natuke teissugune aeg, see pidi olema pigem selline hooaja keskpaik või lõpule lähenev. Ja me arutasime, et kas või kuidas Narva jalgpall, et kui seal ikka ühel hetkel tead nendel veduritel, keda seal niigi on vähe, üks perekond, eks ju, ühel hetkel ikka nagu isu otsa saab. Diisel otsa saab, jah. Ja kas see ei ole mitte nagu ohumärk, et kui nad siit nagu väga kehvasti minema saavad, et siin võib meil tekkida sama teema. Me praegu nagu spekuleerime. Ma ikkagi julgen arvata. Regionaalpoliitilises mõttes oleks see ikkagi kurb, et Narvat on meil vaja ikkagi. Siin on isegi nüüd juba minemas erinevaid poliitikute vaatama, mis Narvas toimub. No ma ise julgen arvata, et nad nagu noh, panevad juurde, et nii nagu kasinaks nad jää. Aga samas, kui me räägime, võtame ka jalgpalli kõrval, lihtsalt kui sa nägid seda telepilti, no, et see on ikkagi väga nukker. No. Et see on nagu samamoodi Levadiaga mäng on ju sul Eesti liidiga nii-öelda ja Tripka nagu, no. No, 50. Parem kui see kaamera oleks teisele poole filmiks seda või tema ühikad seal nagu, et pärast sa tahanud valetada, et 1400 oli. No.
No neil oli see ju see hea kogukonna juht, ma ei tea, kas seal oli mingi konflikt, et ta sealt klubist ära läks või ma ei mäleta selle venna nime, aga seal oli ju vahepeal oli ju täitsa ju soliidselt inimesi oli tribüünidel, seal oli ju, kas seal olnud superkarika finaal oli, president oli mängul ja tribüünid olid täiesti rahvast täis nagu. Flooraga veel mängisid. Ma ei mäleta selle härrasmehe nime, nagu see tegi jumala head tööd seal minu arust kogukonnaga. No, jah, eks seal ei pea ka konflikt olema, kui sa mõtled kogukonnajuhi töö peale nagu fundamentale. See ongi selline keerulise rutiiniga töö, mida sa võib-olla suudad no, korralikult. Alates sellest hetkest alates, kui kogukonnajuhid tulid, ei ole enam mitte ühtegi venda ametis. Kõikides klubides kõik on välja vahetatud. Ühesõnaga, kas on lahkunud või välja vahetatud või midagi näes. Et seda venda, kes, mis ajast me kogukonnajuhti projekt vastu võeti? Mitu aastat see olnud on? Ei mäleta. No või kogukonnajuhiks. No ikka neli. Me peame ikkagi aru andma. Okei, aga mitte keegi pole algusest peale siia ma nii olnud. No te teate, mis teob spordis või rahva kohale. Me teame väga hästi. See oleks vaja tööd teha üks asja, aga teine on see, et no, sul on vaja ikkagi sats, keda sa tahad minna vaatama. Mingid mängid, keda sa tahad minna selle vaatama. Selle asja nimi on emotsionaalne side. Ja see peab tekkima. Okei, okay, jah, aga no, isegi kui mul ei ole, mulle tuuakse sinna mingi normaalne vend kuskilt Afrikast. No. Ja ta on jube hea vend ja keerutab siin kõrliigas. No, Narva ütleme, hipoteetiliselt, no ma tahan minna vaatama. Ma tahan minna vaatama teda. No. Selles mõttes, et mul on vähemalt mingi stiimul sinna minna, kedagi vaadata, midagi vaadata. Aga kui see nagu, kui veel meeskond mängib ka niimoodi, nagu ta mängib, no on andeks, ma arvan, järgmäng on see veel vähem enda see vaatamas seda mängu. No. Ja emotsionaalne side klubiga tekib ikkagi läbi emotsionaalse side mängijatega ja need samad mängijad, noh, sul nagu inimlikult sa pead suutma nagu oma sellele sihtgruppile nagu noh, maha müüa kõlab nagu valesti, aga noh, et klubi nimega Paide linnameeskond on lihtsalt mingi abstraktne kontor, eks ju. Aga kui sul on seal lahedad sellid, kes sul mis iganes põhjusel, võib-olla hoopis mingi mängu väliselt. Mihkel Aksalu, eks ju, Eesti kõige kuulsam saarlasest jalgpallur, eks ju, sul piisab võib-olla ühest mängist, et sul see emotsionaalne side tekib. Ehk et aga nüüd see, et kogukonna juht, kes peab seda sidet ehitama, no see ei ole lihtne töö tegelikult. No, ma näen seda muude spordialade juures väga palju. No võt, aga Paide, jah? Kas sa tahad meile nüüd ise raporteerida, et mis moodi seal nüüd need kriisikoosolekud on kulgenud, et mis lubadusi üksisele antud on ja... lubadusi. No kaks väga pettumust valmistavad tulemust kõigepealt, et lähme siis alguses selle kuremängu juurde. Et ja. 90 plus, mis see meile seal ära löödi? Kolm või kaks või midagi siukest, et lähenesime natuke teistmoodi seekord sellele mängule, et mängisime ise ka sirgjoonelisemalt, ei läinud nagu... Kui meil on varem nagu see probleeme valmistanud, see nende selline, ütleme, mängustiil ja see hassl, millega me nagu kuidagi ei ole hakkama saanud, siis mängisime ise ka seekord sirgjoonelisemalt. Ma arvan, et selles mõttes see plaan oli okei. See toimis kuni selle hetkeni, kui meile ära löödi. Et noh, lõpuks meil olid selles mängus oma momentid, Komis läheb üks ühele löö ära, on hoopis teine mäng kohe. Mossel oli seal... Kurel olid ka mingid momentid, aga teil oli üks asi, mis oli ikka mäekõrguselt üle ja jäid kõik lahendamata. Kas nurgalöögid äkki olid 11-1? Jah, nurgalöögid olid ka 11-1. Ei saa seda palli sisse ja lõpuks jõuame selle olukorrani, kus siis meile lüüaks ära on ja seal ma, noh, mida ma ütlesin ka, et noh, seal on vaja mängijatel ka nagu vastutus võtta. See on see sama teema, mida Tarmo enne rääkis. Nagu, et seal ei ole mina ei saa aru, kuidas see nagu võimalik on. Et see, ma ei lase oma meest noh, mööda, või pildikult öeldes, kui ma kaitses mängin või ma markeerin kedagi. Et ei saa olla niimoodi, et seal... Kündaga neid sa jõudnud järelegi, no, meeti kaugusel. See oli teine olukord. Eks, aga mängu lõppuetel väsimust. Aleksander Liit lihtsalt jookseb ja lööb üksi palli sisse. Et see on lõpuks nagu vastutuse võtmine. Noh, et sa võid... Okei, ei no pigem see, okei, ma mõtlen lihtsalt pigem niimoodi, et kui on, okei, et noh, et Kure lööb ühe ära, noh, ikka mängus ükskõik, mis sats lööb ühe ära, isegi näe, Arju lõi Nõmmele ka ühe ära, aga et noh, et te ei löö ühtegi, noh, ja te ei löö Tammekale ka, teil on kaks väravat mõlemat transi vastu, ja 180 minutit ilma väravata. Ja meil on momentid meil ära lihtsalt. Järelikult me siis, kas me ei panusta sinna piisavalt või on seal hetkel mingisugune vaimne blokk ees, et nii ongi. No.
No aga räägi meil natukenegi nüüd siseinfot, et mis tüüpi vestluseid ikkagi Kareliga siis nagu peetud on, et... Ei, no need vestlused jäävad klubi sisse, aga ma ei kahju, seda kuidagi... Kahju. Aga vähemalt nii palju saime teada, et vestlused on olnud. Et noh, eile mäng ka nagu selles mõttes, et lihtsalt nagu kahju on see, et nagu kuidagi ma vaatasin eile seda Tammekat, ma mäletasin eelmise aasta Tammekat, meil mingites mängudes oli nendega nagu... Üks mäng, väga, mängis väga Tartus esimene poolega töödel väga keeruline. Jaa, väga keeruline, aga eile oli nagu see, et mäng nagu palliga mäng oli meie käes. Tammeka pigem nagu üldse kõrgelt ei pressinud, lasi meil rahulikult palliga toimetada. Ja siis sa lähed sealt ära, lõpuks on 0-0, saame veel punase kaardi ka. No, et... Selle kohta oli siin meie kommentaariumis head sitaat, et sa võid... keldri võtta ära Kuressaarest, aga sa ei võtta Kuressaaret ära keldrist, eks ju, et see punane kaart tuli sealt ikka kaasa sealt attitude'ist. Noh, jah, eks see on see täpselt see sama teema, see vastutuse teema, et mängijad pead ka nagu mõtlema, sa võtad meeskonna ees ka vastutuse nagu, et nii on. Tartu on, sa lugesid Kalev siin Paide löödud väravad ette. Tartu muidugi õnnetul kombel on see sats, kes pole veel löönud. Ühtegi löönud, jah. Aga tal on kaks mängu mängitud, tal on üks vähem kui teistel, et no Harjul on neli juba. No ta on kaks korda kohal käinud või? No ta on valmis olnud mänguks, pole lastud peale, no tahtsid mängida. Sellega seoses mul tuli muidugi meelde, et eks ju Harju staadioni publik, mina seal viibisin, eks ju seal mängul ja kuulasin siis neid kommentaare ka, mis mu kõrvalt nagu räägiti ja mõni teadlikult rääkis neid veidi valjama häälega, et ma kuuleks ja kindlasti siis... Ei, keegi pandsid tähele. Aga noh, ikkagi märkus tehti öeldi, et on ikkagi veider, et olukorras, kus Harju lööb oma premium liiga esimese koduväljaku värava, et noh, ikkagi siis kõige kuulsam fänn Kalev Kruus seal ei viibinud, aga noh, lihtsalt olgu see nüüd ära mainitud. Ei, mina vaatsin seda, vaata... Kuna seda valjusti seal kommenteeriti. See oli väga õige tähelepanek, sa võid vabandada, vaatsid kuskid seal ralli kõrvalt, sa oleks pidanud olema staadion. Teadvustanud. Kogukond lähtub sinust, siin kohal ei ole. See värav oli muidugi kingituse natuke. Lõpeta ära, see, mis kurat var vaatas üle, puhas penalti, ma küsin, kus teine kollane jäi? Mis teine kollane välja, pärast aga mees kuradi värava sööta, kes pidi juba ammu dušjal olema. Mis sa endine treener, Tarmo King, mida sa teeksid mängiga, kes pall on juba põhimõtteliselt üle otsa joone läinud ja siis otsustab kaitsevat lihtsalt ründe nagu pulli pärast, nagu maha. Ei, sa, nagu paanika, selline nimi on paanika. Harju surubki kõik paanikasse. Pulli pärast oleks tal pool kaheksa, on Tiiu Mäge metsas trenn pärast. Yeah. Ei, aga tegelikult, miks seda teine kollast ei tulnud? Ma ikkagi küsin, teist kollast ei tulnud. Jah, ei. Üks asja veel. Lihtsalt mul jäi silma, me vaatasime selle üle ka. Väravate arv, me ei saa veel teha vist väga suurt järeldust. Ja ikkagi kolm vooru mängitud. Kolm vooru, põhimõtteliselt kõigil kolm ja ühel neli, teisel kaks on ju. Et 30 mängu, väravaid on 32 löödud kokku. See on uskumatult olematu number. Jaa, ma arvan, et see ei pea olema ilmtingimata halb asi. Sest see tähendab ka seda, et me ei ole näinud siin esimestes voorudes mingeid 6 ja 7 nulle juba. Just täpselt, ei. See on jälle vaatame. Flora on ju pand 2. 5 tükki ja 4 tükki on pand, ütleme. No, ei, neli... Flora, jah, et seal, kui ma õigesti kokku lugesin, see teeb praegu siis mingi 1,1 väravat per mäng. Eelmine aasta löödi 549 väravat 3,05 mängu kohta hooaja peale kokku. Ja kõige väiksem väravate arv, ma vaatan siit kiiresti, see rivi on olemas siin. Ühe mängu kohta äkki oli 2013 aasta löödi 2,83 per mäng. Aga praegu on see ikkagi 1,1. Kas sa arvad, et hooaja lõpuks see number on seal samas augus või väiksem? Ei ole. Sa mõtled samas augus nagu hooaja lõpus, mis ja ei no 1,1 peale ta muidugi ei jää, no see on selge, aga lihtsalt. Ei, ma mõtlen just selle numbriga võrreldes. See ongi huvitav. 3,05 eelmine aasta. See on natuke kõrge ka olema ausalt. 3,05 või? Aga lihtsalt, mitu väravat var on ära võtnud nüüd? Ühe võttis teilt. Ühe võttis Kaljult. Pärnu vastu võttis Kaljult ära, ma ei tea, kas see on veel võtva. No niimoodi tule ette, ma ei ole nii kursis. Ja mitu... Ühe korra viskas ühtab pildi taskusse. Ja mitu pennalt on... Varr annud. Kas on üldse annud? Ei, no, nüüd ei seal on no, see arjuväest käis ülevaatamas ikka. Okay. Ta käis ülevaatamas, aga see... Ma ei tea, kas kohtunik ise näis ka kohe pennal vist oli. Jaa, ei, muidugi no, oli näitis, jah, jah. No, selles mõttes... Kõik pennad võib panna varri peale nagu põhimõtteliselt. Ei, no, selles mõttes muidugi ka varr vaatab seda nagu nii. Ei, ma mõtlen seda, et vahest on ju nii ka, et... No, action on juba ära. Seda pole olnud veel,
No, ma... no vaadates, kuidas me enamus pundid ründavad, siis nad jõuagi sinna kasti, seal polegi midagi vaadata. No. Et me nagu, no, mis ma tassin öelda, muidugi kõva elega. Harju käis. Ellem, kes on ka latjalt läbi jooksnud see aasta siin meil, no. Sa tahad tabelt vaadata? No, tabel, no. Nii, Trans läbi, Laagri tubli, Tammeka läbi, Paide läbi, Kalev tubli, Kuressaare pool läbi, pool tubli, Pärnu tubli, Kalju läbi. Sa rahtsid, et me kiidaks kuidagi Levadiat, sest me Levadiast pole rääkinud, aga Levadia, vaata, mäletate, me tegelikult eelmisel esmaspäeval ütlesime, et võib juhtuda, et me saame siin kokku täna ja räägime, et ahahaa, et hollandlased. Hispaanlasel on juba võibolla kuradi tead seal mina ora. Mina olin ka eelmise esmaspäeval siin, mina ei öelnud. Tuldi esimesest sellest viimisest rahulikult, kaks võitu nädala jooksul, soliidne, korralik. Kuigi Tammeka vastu ma saan aru, et esimesed minutid oli raske olnud. Tammekal olid seal niukse momentid. No. Tammekal oli jah, algus, aga no, kokku võttes, mis oli 3-0 vist. No, selles mõttes ikkagi ei saa midagi halba öelda, võtab 3-0 ära, jah, oli muidugi Tammekal oli momentid, oli ka teine pool aeg seal midagi, aga 3-0 suht kindlalt vaatasin Narva mängu siis ka läbi meie Sokerneti meedia pilt oli fantastiline. 2-0 oli jah. Selles mõttes, et kaks kaugel lööki. Agiirile esimese. Aga mängupildi mõttes nagu ega Narvas on mingit varianti. Et mängusest oli nagu suht kindlalt ikka Levadia. Et seal hakkas juba algus peale, hakkas juba nagu kiskuma sinna poole ja siis veel löödi ära ka. Ja. Et selles mõttes Leva nagu on... Nagu ja, esimene mäng ta jättis Agiiri ju varusse. No. Ja nüüd kaks mängu Agiiri on lennud. Ja kus ta mängib? Number 10 peale. Aga, ma räägin, et no, Narva minu jaoks hetkel pole absoluutselt mingi nagu siis kuidas öelda mõõdupuu jah, et vaatame, kuidas siin edasi läheb, kui läheb mängudeks, et mis tegelikult mis puus see meeskond on. No. Ja sellepärast mul ongi üldse väga kahju, et nüüd tuleb jälle see koondise paus sisse, et ei saa vaadata, et liiga mängud edasi ei lähe. Ja, rau, eriline natuur tundlik. Me tahame koondist ka näha vahepeal ju. No mine vaata. No neljapäeval niimoodi osavalt me läksimegi järgmise teema peale üle. Kui te tähelepanelikult vaatate, siis siin on ikkagi väga peenelt kogu see skript on kokku aetud. Aga tõepoolest, neljapäeval mängime Budapestis. Oota, mis sa võtsid selle au praegu enda peale või? Naljamees oled. Nii, no. Keegi peab ära ka tundma, kus see antakse okay. No, märgu on. Ehk, et neljapäeval mängime Budapestis ühe kontrollmängu, et täna nädala pärast siis alustada EM-valikturniiri Austria vastu. Ja noh, nagu ikka tavaks, me ikkagi tahame natukene kritiseerida koondise mängijate valikut. Või me seekord ei taha äkki? No võibolla Kamsil on nagu rohkem praegu midagi öelda, sest et ta on nagu reaalselt, kas seal on mehi... Ei, mul ei ole. Kes ei nagu... ole ma ei, ma Robi, mis... Robi Saarma no, võibolla Kalev vastas ära, miks Robit ei ole, kui... Jaa, aga no, see on nagu minu jaoks natuke arusaamatus. Tegu on ikkagi noore andeka kutiga, kes ikka alustas hooaega ka väga hästi. Kuule, ma kuulsin külapelt, et Eerme jäi noortekondusest ka välja või? Mis tal juhtus? Vigastada sai kuskil? No lihtsalt meil on nii tugevad noored teised peal tundes. Okei. Noh, lõpuks... Alo, kes küsime? Kui me vaatame nagu seda nimekirja, on ju, et... Tänasel hetkel ta võttis ringkordi on ju. Aga täiesti erinev mängija. Ja ma ütlengi, et täiesti erinev. Alustame sellest, kuidas ta mängima läheb. Te ju juba teate, mis moodi ta mängima läheb. Keda tal vaja on? Nii. No, sul on vaja teda ju. Kes ta võib keskvälja mängida, võib ka okei, okay, no 3-5-2 ilmselt ääre peale selles mängus sa pigem ei pane, no. Aga nei, no miks 3-5-2 ja tekitad ütleme 3-5-2 nagu nii ühe ründaja tok kindlasti alla poole, ma ütleme, kui sul tekib see moment mängus, siis Robi oleks selles ideaalne, no, minu jaoks. Et tekitada siis ütleme ülekaal näiteks 6-ga keskväljal. Ja sa tood ühe ründaja siis alla poole ja Robi võiks olla ideaalselt see mängija, kes siis tropib nagu alla ja on siis see link-up player. No. Aga mis see põhjus siis on, miks ta ei võetud kaasa? Tead sa lähemalt meile rääkida? Ei, ma ei tea ju, ega mina saan ju selle lõpuks selle info, mis mulle meilile tuleb. Et esialgses nimekirjas ta oli, siis ta oli varu nimekirjas ja siis kui sealt vennad ära kukkusid, siis tuli see uudis, kes seal asemele võeti. Ja mulle meeldis see põhjendus, kui, mis ma lugesin Sokkenetis, kui Robertile Kirsile listati pool, öeldi, et noh, praegu väga palju pole mänginud, et Anier tuleb sinu asemel nagu.
Oota, päris ka, ma olin selles mõttes ka olin hämmingus, et kuidas nad ei teadnud seda Anierit. Muidugi tead. Muidugi tead. Lihtsalt see oli argumendina nagu, et Otter saad aru. Ei, nad ei öelnud. Ei, nad ei öelnud. Selles mõttes, et tead seda Anierit mängis. Kirjas oli niimoodi, et ma ise praegu see kuri koplis seda teksti välja mõelnud sulle. Muidugi kirjas oli niimoodi, et sa pole väga mänginud viimasel ajal. Et võtame Anieri sinu asemel või? No ta ei öelnud seda, aga fakt on ju paperi peal mul. Ma võin selle ise kokku viia ju. Ei, huvitav on pigem nagu see, et vaata nüüd seda Anieri. Vaatame seda Anieri. Ta ju tegelikult Anieri on teda kõvasti tassin. Muidugi on ja ma ei ütle mitte midagi, aga sa ei saa tuua sellist argumenti. Kuhu ma lõpuks nagu jõuda tahan on see, et ta nagu tassib sind ja siis sa nagu ei kasuta teda, ta tuleb sul varust ja ikka tassib sind, et mis see loogika nüüd siis oli, et sa siia tood, et äkki ta siis... Ei, ma arvan, et Äberli kasutaks seda. Mul ei ole muidu Äberli nagu selles mõttes etteheite. Mul on tegelikult ta nagu... Ei, kas mingi määrat isegi sümpatiseerib mulle. Ta normaalne... Aga nüüd ta siia toomise argument. Ta ise tahtis tulla, ta tahtis tulla rõinasse. Ei, no ta ei noodi see nimekirjas. Ta oli ju nimekirjas. Ega sa nii, sa ma ei saa siia tulla. Ega ma eelistasin ka personaal pohla, kui ütlesin, kui ma tahaks ikkagi tulla koondis. Mis siis mind pole kutsutud? Mis omad oleks? Ei, no aga äkki tänu sellel ta ei pidanud oma raha eest piletit ostma. Ei, ta sai sealt tulema, ta tahtis arsti juurde minna. Ta tahtis rõivasse pa juurde minna. Check oli, ilmselt ta vaadati ka üle, et mis see olukord on. No hea, okei, see oli seda koondis nimekirja kurrat lisata sellepärast, et vana tuleb kuredi, ma ei tea. Vastu pidi, teenete eest vahel saab. Paremat munandit vaatama, joppen puhken, saab. Aga näiteks, järgmine küsimus, tänasel hetkel, Nikita Vassiljev näiteks, kas ta on Levadis üldse mänginud see, aga ta mängis teise mängu, nad mängis Tammekaga, siis ta oli põhis vist. Kuskil ta oli põhis. Ja eile ta mängis või üle, eile ta mängis vesi liigat. Siin on võibolla see, et ta ütleme noor mängija, nad mängivad ütleme Robiga erinevad kohtasid, et Niki pigem on siukene tagumine poolik või siukene rohkem, ma ei tea, kaheksa siis ütleme. Et, aga võibolla jättis hea mulje endas seal laagris, et teenist omaduste poolest on ta nagu hea mängija, aga muidugi, et kas ta peaks nüüd olema eespool kui Robi Saarma näiteks või midagi, aga räägin, nad positsioonid erinevad, siis selle üle võib ju alati jätis. Aga põhimõtteliselt nagu, kokkuvõttes me teeme, Häberli paneb koondise, enam-vähem on okei koondis, ega seal väga suurt mänguruumi, meil ei ole nagu nii. Ja samas ju ka peatreener ja ütleme treenerid vastutavad tulemuses. Liivak näiteks on ka ju... Kuule, me näeme Sappineni üle pikka aja, eks? Ja öelge mulle siis nagu meie vaatajad on harjunud, et me ütleme neile alkoos siis ära ka. Räägime ikkagi punktimängust, ma ei tea, ega ta palju ei eksperimenteeri neljapäeval, aga me ju teame. Anna nimekirjus. Ei kirjuta. Hein seisab. Mets, Tamm. Kuule, aga Heinal on ju mingi trauma. On mingi probleem, jah. Ma arvan, et see võib isegi nii olla, et ta ei pruugi üldse siin midagi seista. Jaa, et Valner seisab. Valner. Ma arvan, et kui on igavane Valner, ma arvan, et ta paneb Valneri. Ma arvan ka. Sest Valner mängis väga hästi seal jaanuaris, kus nad olid portugaliseki. Et ma arvan, ta võitnud nagu treeneri usaldusega nüüd. Mets, Tamm. Huvitav, kelle ta kolmandaks paneb. Kas Parano või Kuuse? Noh, ta on palju Kuusega mängin. Samas ta võis Paskotsi. Ta paneb wingbackiks Paskotsi, ma isegi arvan. Kas Teniste saab, ma mõtlen lihtsalt vaatama. Teniste saab põhis. Teniste sai vigastada teile muidugi meie mängus, ma ei tea, kas ta täna siis sõitis kaasa või ta tuli välja kedas. Teniste, kas ta lihtsalt on see, et saaks 100 mängu koondise, nagu 100 klubisse või? Ei, ta ei tee seda ju. 97? No kuule, me oleme nii palju rääkinud sellest, ta ei katseta, ta ei võta noori poisse sul satsi, ta läheb mängima alati kõige paremate meestega, ta ei hakka sellepärast Tenistele mänga anma, et Teniste 100 saaks. Muidugi annab, kui vaja on. No kus ta nüüd siis äkki annab? Ei, ma arvan, et ta paneb parima, ma arvan, kui Teniste on terve, siis ta mängib ühte wingbacki, ma arvan. Arvan, et ei pane Paskotsit paremale või? Ta on mänginud Paskotsi. Paskotsi palju ta mänginud on viimasele ka, aga ta vahepeal mängis, vahepeal ei mänginud. Ta ei ole wingback ka. Ei, ta ei ole absoluutselt wingback, et see on minu, kus ma nagu ei suuda isegi mõelda, et nagu jah, ta on mänginud niimoodi, aga ma võin muidugi aidata ka Äberlit, et selles mõttes, et pole mõte, et siukest eksperimenti teha need Paskotsi. Ta ei tee eksperimenti. Ei, see ei toida. Ma mäletan, kunagi meil oli ka treener ütles, et Armo, sa täna põhis ei ole, et ma panen nagu parema kaitse sinna, et meil on vaja kaitsta 0-3 pool aeg. Ja need oli, mäng oli mitu, et ei ole mõte, et see ei aita nagu, et see, kui lüüaks nagu nii, nagu, kas on see kaks kaitset seal ääre peal. Et see mõttes, jah,
tõuges ilmselt ta ka põhisse ei pane . Küsimus , kelle ta keskele paneb , nagu on Tamm , Mets ja kas Kuus kui Baranov no, . no Mets on niikuinii . mina paneks Niki , noh , ma paneks Niki . ma paneks Niki ja ma paneks vasakus . Niki on Baranov . Baranov , jah . ja Artur Pikk alustas ka hooaega päris hästi ju , väravad ja värgid ja . jah , aga . ma tean , et Kink vist ei arva . aga seal ei ole , aga seal ei olegi midagi , mida panna sinna väga ju . vasakusse vingi . ei ole üldse kedagi panna . no ma arvan , et ta võib muidugi mängida ka ju äärepoolikuid ta võib panna . Ojamaa ka sinna kuhugile panna , noh , selles mõttes ta on ju mänginud sellega , noh . näed , ei ole nii lihtne . ei ole nii . Kas see praegu , kas see , mida me praegu näeme . ma üritan mõelda , mida tema teeb nagu selles mõttes . kas see , mille tunnistajaks me praegu oleme , näitab , et meil on nii hea valik . ei , oot , vastu , davai , sinu jaoks on lihtne , King . pane oma 11 ära , vaatame , kui palju Äberile pihta paneb . paneks oma 11 või ? lihtsalt oma 11 jah . kui Ein mängida ei saa , Valner väravas , siis ütleme , et kõik on terved ka , jah ? jaa , kõik on terved . me ütleme , et isegi ütleme, Ein on terve . see koosseis , kes praegu siin on mm-hmm. . Karol Mets , Tamm , Kuusk , kui oleks keskkaitses . ehk et sul on , siis ma Baranovi tõmban siit maha praegu mm-hmm. . Kuusk . Keskväli on Kostja , Käit  ja nüüd on kus ma ei ole kursis , oleks võib-olla koondise peatreener , siis ma näiteks teaks , mis Rocco Robertson täpsemalt Hollandis teeb , onju . et selles mõttes huvitav , tahaks treenimängus ma kindlasti võib-olla paneks ta põhisse näiteks . aga ütleme , kui ma tahan nagu mängulise mõttes , kes nagu mänginud reaalselt on , no siis Martin Miller võib-olla , aga ma ei usu , et ta Millerit paneb  aga kas Miller ei olnud Flora kaks esimest hooaja mängu ei tulnud varust või ? jah , et selles mõttes oligi , tuli minu meelest varust . no hoidigi koondise jaoks , aga no siin ütleme , et Dunjov , Sein oleks siuke , keda oleks nagu huvitav , kui oleks koondise treener , vaataks , mis toimub nagu . Dunjov , ma tean , et ta on ikkagi saanud mängida seira B-s , aga no Savi , lähme noorema , ma paneks Seini , mis ikka , mis ikka kusen siin , muidugi , panen , ei , miks ? Käit on kuue peal olemas ju . Shane , Käit ja Kostja . jah. nii , ja lähme ette ka . ei , wingbackid jäid . oota , ma jätan wingbackid praegu vahele , siis sinna on mõelda , noh . ette või ? ette paneks Sapi ja ma arvan , et ma paneks Renkorti , mis siin kusta . õige . ja äärtesse Senjov , mine jookse kopsud lahti paremas ääres . ja Artur Pikk , kopsud lahti vasakus ääres  ei , sellist koosseisu ei tule , ma ei usu . ei , lihtsalt huvitav , vaatame , palju pihta läheb , noh . Baskotsi mängib paremat wingbacki , ma olen täiesti kindel . no ma paneks vasakusse , kuna lihtsalt Artur on vasakkäeline , selles mõttes , et ja ma arvestades eestlaste tehnikat , siis nagu ei tohi endale lubada , et sul mängib valejalgne mees vallas ääres kaitses , seal võib hakata normaalse küpsetus peale . aga muidugi ta ei pane siin Jofi äärde ka , see on ka selge , selles mõttes , et ta ei pane . ma räägin , aga see oli minu , mis ma võib-olla teeks . aga võib-olla ei teeks , ma ei tea . ma ei ole koondise , ma ei tea , ma räägin , mis on Dunjov , Rocco Shane , mis mängib , onju , Baskotsi , ma vaatasin meelega üks päev hiljuti , siis tal oli , mingid mängud tal jäi vahele , siis ta mingi mäng korra mängis , siis jälle mingi jäi vahele . tervisega mingi . ja ma räägin , et noh , ma ju ei tea , mis seisus ta on täpselt , noh . ja väga palju . no me ikkagi , mina jalgpallisõbrana ikkagi eeldan ja otsides emotsionaalset sidet koondisega , ma eeldan , et koondisesse kutsutaksegi terved mehed , noh . no tundub , et ei kutsuta ju . no seda ma eeldan , kui ma seda nimekirja vaatan , ma järelikult need on kõik siis terved mehed , kes on kutsunud . ei no täna ju uudist ei ole tulnud , et keegi maha on jäänud , nii et . no aga näe , Robbie jäi maha , noh , Robbie on terve mees . ja muidugi on alati trenn olemas ju , selles mõttes 5-5 vastu ja . vaatame , näed , sina mängid selle venna vastu , mõlemad , mul on praegu lahti , no kumb koosseisus põhis on , palun . kas treener ütleb nii , ütleb reaalselt ? ei ole koondise trennis kunagi siukest asja . aga no, muidugi treener ei ütle niimoodi , aga no põhimõtteliselt , kui see nagu päris tahumatu ei ole , siis sa võid muidugi ise ka ridade vahelt välja lugeda . meie alagrupp saab iseenesest juba reedel starti . oota , käime selle alagrupi koosseisu üle ka . meil on seal Belgia , Austria , Rootsi ja Aserid . no tundub lihtne ju . kuule , rootslastele kutsuti Zidane ka koondisesse või ? jaa . ehk et . peatreener . Zlatan kutsuti , jah . ma kahtlustan küll , et kas ta septembrikuu seal jälle vastu peab , meie kodumäng . Zidane . see vend veel pani varapani juurde jaa . meie kodumäng . ei , ma ütlesin , et Zlatan .
Zlatan , Zlatan . kuule , Zlatan , meie kodumäng rootslastega on 9. septembril , et ma ei tea , kas ta nii kaua peab veel . terveks on saanud . aga , aga reedel mängivad juba omavahel Austria ja Aserid , nii et Austrial on üks korralik mäng juba all ja Rootsi ja Belgia lähevad kohe omavahel vastamisi , nii et noh , eks siis seal näeb ka teie selle Zidani ära , eks ju . mitte minu , Kalevi Zidan . kes see selle Austria peatreener on ? Ralf Ragnik või ? sul on temaga mingi suhe ? ei , ma mõtlen , et kui ta rääkis nagu manus oli , et jooksevad vähe ja et milline see mäng nagu olema saab . kusjuures ma vaatasin ühte kui ta läks Austria koondisesse , ma mäletan , nad võtsid mingi suure koondise kohe ära . ma ei mäleta , kelle . 2-1 midagi . ja Austria mängis väga head jalgpalli , no väga head jalgpalli ja minu meelest nüüd nad on viimasel ajal siin pigem natukene . no Alaba on väljas . kas sellest Belgiast ka midagi teada on ? vaat seda huvitav on näha , palju seal tuleb neid . sinna läks ju peatreener . palju seal vanamehi tuleb ja palju seal noori . see Portugali vend läks sinna peatreeneriks Belgiasse või ? väga hea küsimus . minu meelest läks . Belgia peatreeneriks , Portugali peatreeneriks . jah , see Martines , eks . kes sinna Belgia koondise peatreener oli äkki või ? Läks . no kohe ütleme ära , aga . ma arvan , seal peab . no seal peab kõva koosseis . ma Hazardi näiteks ei kutsuta koondise , kui tal just ei pea midagi traumat minema . kuule , seal on ikka neid palju , keda võib-olla ei kutsuta . Domenico Tedesco . Tedesco hoopis . ta oli ka kunagi Spartaki treener . oli . ja Schalkes ja Leipzigis , noor , okei vend , jah . ei , väga noor ei saa olla , kui ta kunagi Spartakis juba oli . eelmine aasta . üle-eelmine aasta . siis ta oli noor treener . aga  hüppame siit koondise juttude juurest ka enne , meil on kell hirmus kibedalt liikunud , et meistrite liiga veerandfinaalides saime päris vahvad paarid või eksin ma . kui see loosimine oli , siis mulle tuli meelde selle eelmise saate , kui ma ütlesin , et jätke see kuupäev igaks juhuks lihtsalt meelde , et ma ütlesin , et Napoli on võitja . loosi mõttes läks nii , et isegi võib ju . on variant . on variant ju . ehk siis Real ja Chelsea ja . arvestades , et kolm itaallast on ühel tabeli poolel ja arvestades , et nad on ikkagi liigas olnud väga-väga head praegu , eks ju , siis finaali jõudmise võimalused on neil väga head . selle vastu keegi ei vaidle . teiselt poolt tuleb siis ilmselgelt vastu , kas Real , City või Bayern ehk et kas nad nüüd päris võidavad , noh , see jääb ilmselt siis nagu finaali otsustada , ehk et ma võtsin põhimõtteliselt praegu edasi kogu kevade meistrite liigas kokku . nii igav ongi või ? no selles mõttes jah . oota , ma ei kuulnud , kes see võidab ? ütleme nii , et ma võitjat ei tea , aga Napoli tuleb teiseks . teiseks või ? ei , kui nad ikka juba finaalis on , siis nad ikka võidavad , need on killerid ikka noh . no ma ei tea , ei noh , selge see , et see üks tabeli pool natukene rajumaks sai , et me saame veerandfinaalis juba väga vahva vastasseisu . Guardiola läheb oma eelmise klubi vastu . Bayern on ilmselt kõige keerulisem vastane , kes tal üldse City'ga praegu vastu võiks tulla . Real , Chelsea . arvestades Bayerni eilset esitust , siis ei saa öelda . No vot , Xabi Alonso , kui me rääkisime treenerist . väga lahe mees . on väga sümpaatne mees ja omal veidral moel , vaata emotsionaalsest sidemest rääkides , ma ütlen , et noh , ikka on hea meel , kuigi mul on sellest Leverkusenist muidu sügavalt ükskõik , eks ju . aga sul on Xabiga väga emotsionaalne side . jah , aga ei , selles mõttes , et muidugi Bayernit on võimalik võita , et nagu Dortmund , mul jäi silma see , et Dortmund juhib Bundesliga tabelit esimest korda peale , ma ei tea , mingi peaaegu 3 aastat pausi või ? no päris nii suur ei ole . aga läks ka Saksamaal põnevaks , et kui sa sinna juba hüppasid , aga noh , igal juhul City , Bayern , noh , palju põnevamaks asjad ei lähe . Chelsea täiesti ettearvamatu , aga ilmselt Realile vastu ei saa , eks ju . nii ehk et ja siis Napoli kõigepealt loputab Milanit ja siis loputab ilmselt Interit , eks ju , nii et noh . Inter oli kellega ? Benfica . no see küll nii kindel ei ole . no saad aru , ühesõnaga , kuna saateaeg hakkab lõppema , siis tuleb lühidalt kokku . jah , ei , see võib õigus olla ka . ei , no selles mõttes , et te võite siin , me saame pärast hiljem võib-olla üle vaadata kunagi , aga te võite siin praegu visandada ka alternatiivseid tulevikustsenaariumeid , et . ei , sa võtsid väga hästi kokku .
Ja, nii et kaheksast võidame. Koondise paus lõpeb, siis läheb veel natuke aega ja siis juba 11. ja 12. aprillil mängitakse neid esimesi veerandfinaale, et sinna me jõuame veel ja jõuame nendest rääkida ka kui saa. Betsafe pakub ka nüüd koondise mängude ajal kõvasti koefitsente ja üks selline magus võib olla Prantsusmaa ja Tšehhi võidavad reedel läheb lahti on ja. Koefitsent on 5 ja maksimum panus on 25, see on siis eri pakkumine ja 24 märts kell 21.45, ma saan aru, et on viimane aeg, kui saab selle teile panna. Siit tuleb mul meelde eelmise ja saate küsimust Tarmole, kas oleks pand 5 euri koefitsendiga või 25 euri koefitsendiga, mis oli meil 5 või? Et El Klassikus lüüakse üle 2,5 värava. Tagant järgi muidugi ma olen hea oleks. Sa ütlesid siis ka? Ütlesin, jah. Nädal tagasi ütlesid ka, jah. Okei, okay, no siis poiss jagab ikka. Sa oled enne ka pihta kobistanud. Ja ma päris palju kobistan pihta. Kuskil ma mäletan. Ma viisin sujuvalt veel klassiko peale praegu jälle. Sa ei pannud tähele jälle. No, ma tahtsin meenutada hoopis seda eelmist pihtapanekut ja Kams ei suutnud täpselt meenutada, kas see oli üleelmisel aastal või oli see veel varem. Kui sa ka ennustasid midagi õigesti. Ei, siis me ei olnud siin saates veel. Ja juhtub üle 2 aasta, midagi läheb täppi. No, aga El Klassiko, võta kokku. Ma saan aru, et ma tunnistan ausalt, mul telekas mängis ja... Sa ei teinud märkmeid? Ja ma ei teinud märkmeid ja ma ei vaadanud seda mängu korralikult, et tunnistan ausalt üles. Mis kokku võttes? Dramaatiline lõpp. Dramaatilisel reaal üle ise värava võeti ära, sulu seis on ju. Ja siis põhimõtteliselt Partsa tuli kontraga vastu. No, enam on võrne mäng, ma ei saa öelda, et Partsa mingi väga oleks domineerinud, mida oli ka eeldada, et nad selle koosseisuga ilmselt ei teegi. Minu oleks oma Dembele liiga suur lüli, Partsa mängus sama Pedrit ei ole. Et nüüd nad kunstikud viivad siis nagu selle vasaku ääre nagu kõrgemale ja siis toovad selle kaavi siis äärest nagu keskele. Et, aga noh, sellega, kuigi ta, see, mis selle noore Palde on ka kiire poiss selles mõttes, aga kuna siis ta peab üksinda tervet seda äär katma. Päris Ordi Alba ei ole nagu veel. No tegelikult on nagu... Ei, kiirus, ta on, aga see, kuidas nagu Ordi Alba seal mängis. Ja kuidas ta tuiskas omal ajal paremat päeva, et selles mõttes seda ta praegu ei tee. Noh, pluss veel ta on ikkagi üksinda ka, Albal oli ikkagi kaas on ääre peale, et selles mõttes, aga... Ei, mis, noh, ma arvasin, mis ütlesin seda ka, et Partsa võidab mitte ainult, et over lüüakse. 2-1 minu arust ütlesid. sa ütlesid, et 2-1 võibki tulla, et oota, kui... Partsa võidab. Ühe annab ühe varr ja... Üks oma värav. Midagi... ja reaalilt võtab varr ühe ära. Ja lõpueel oli. Ja. Võiks isegi rohkem tulla, aga varr võtab reaalilt ühe ära. Ja Vinicius võiti ka enam vähem ohkis, see Arujo ikka on... Ikka saab hakkama ja see Kunde ka seal lapib ilusti, et Benzema hoiti ka mängus suht enam vähem väljas, lõpupool natukene seal seinedega leiti teda üle seal, aga ei, ükkene normaalne mänge, ei midagi ulmelist uvita. Aga Barca on nüüd siis meister? No ma arvan küll, selles mõttes, ma arvan nagu Napoli Itaalias, ma arvan, no 12 punkti on muidugi, see on tagasi mängitav, aga noh. No pigem ei. Pigem ei, ja seda enam, et Realil on veel, no nüüd Champi tässab mängud. 12 punkti tagasi mängitav ja kui me siin eetriväliselt rääkisime, et kas Juvel on võimalus jõuda meistrite liiga kohani, kuhu tal on kas 7 punkti või praegu vahet. See on Juve, üks on Barca. Ja, aga sa võrdad praegu näppu ja seda ütled teist asja. Ei, noh, et Barcelona ja Reaali vahe 2 punkti tähendab, et te ütlete, et noh, et võib olla. Jaa, aga mängu pildiliselt selles mõttes, et ma ei usu, et Partsa nagu laseb 12 punkti tagasi mängida. Ja ma arvan seda, et Reaal isegi kõik... Kuskil ise nagu. Ma ei usu, et kõik järelejäänud mängud võidavad selles mõttes. Et esiteks ma arvan, nad juba tahavad tasakesi juba champi peale keskenduda ja võibolla seal üldse maksimum võtta. Et ma ei usu, et nad ise ka mõtlevad, et me praegu veel püüame selle meesti tiitli. Et oleks nad eile võitnud, oleks kõik mängus olnud. Ootamatult põnevaks on läinud Saksamaal, sest nagu tähelepanelikult märksid, me juba mainisime ka, et Bayern kaotas nädal vahetusel siis Leverkusenile. Seal on siis Dortmund juhib, aga vahed on väiksed ja see, kes me alguses võibolla mitte, et me oleks arvanud, et ta nüüd on lihtsalt kogemata sinna sattunud, aga ongi jäänud püsima nüüd peale 25 vooru kolmandal kohal Berliini Union. Aga mitte sellest ei tahtunud me rääkida, vaid reede õhtusest
Nottingham Forest ja Newcastle on muidugi siin maasikaks siia saate lõppu planeeritud toimetajal. Teate, et nüüd head vaatajad, ma praegu mul käis kell stopper ja tund ja 13 minutit ja viimati varatom Matti Kesal on statistikat võibolla paremini, aga minu arust viimati oli 98. aastal, kus oli tund ja 15 vait ilma Newcastle sõnata. Aga tuli. Jaa, aga mitte asjatult ei räägime Newcastlist, sest kui me vaatame Inglismaa tabeli, kõige põnevam ongi see sektor, kus käib võitlus siis noh, neljanda koha peale, ehk meistriliiga koha peale ja seal ikkagi täna on Newcastle on selgelt paremas seisus kui Tottenham, kes on küll tabelis hetkel ees, aga kaks punkti rohkem, aga kaks punkti ka enam mängitud, siis Tottenhami seis on ikkagi hapu, nii et pole ime, et Antonio Conte võibolla. Kahti enam mängitakse? Tähendab, kaks punkti on ees ja kaks mängu vähem mängitud Newcastle. Kas sa tahad seda pildi kujul seda? Ja palun. Seisu. Ehk et... Nii et seal läheb mõlluks järgmises voorus peale koondise pausi. Loputatakse ka Manchester Unitedit, siis läheb ka see kolmanda koha. Väga oluline mäng. No neil on ka täna Isak, sama tassi, palju punkte. Isak, see on six pointer, seal on kolmepunnine vahe ja ühe palju mängitud. Isak tassib muidugi. Muidugi, kui sul on nagu nii kõva sats ümberringi. On, see on meeletu. Ja seal... Nottinghami mängus prooviti ka ikkagi varriga ära käkkida. Jaa. Seal võeti päris huvitav ära võeti. Jaa, ei, me seal meie grupis nägin, kuidas ainult kirjutati suurte tähtega sohk. Nii, aga kas... Ja loomulikult, kuigi rahvahääletust ei ole, aga siis juhin tähelepanu ja põnevusega ootame, jälgige see kaala, kus need väljadelt kuulutatakse, tuleb alles kuu aja pärast 14. aprillil, aga meie kolleeg siit saatest sisulooja on, et ma oleks nüüd täpselt, et me ei eksiks ja siis ütleme selle kategooria nime ka täpselt ära. Aasta sisulooja selle aastal võib vabalt olla ka Kalev Kruus. Eesta konkurendid on? Konkurendid ei ole. Birgit Rae, kes on ERR-is saadete toimetaja. Pigem, noh, olge mausalt, et me ei teeks ainult siin see aasta sisulooja ilmselgelt on eksitav termin. See ei ole midagi sellist, mida teevad siis paljas porgand ja roosa banaanike. See pigem on selline nagu toimetaja produtsent tiitel. Nii kui tegid Instakonto. Nii said. Kohe tuli. Sa võid 24 aastat pesunööri peal rippuda, mitte kedagi ei koti. Aga näed. Instakonto enam ei ole. Ma nüüd praegu olen puhkus. Ärme eksita vaateid. See ei ole nüüd sisuloome selles sotsiaalmeedia võtmes. See on ikkagi massimeedia ja televisiooni kontekstis. Ehk et siin sinu konkurendid on toimetajad, produtsendid, toimetajad / produtsent tüüpi tegijad. Wow. Kait Kall on Elisasse teinud kaks minu jaoks tundmatu pealkirjaga asja. Kalev Kruus on siis WRC Rally stuudioga, Rally Estonia saadetega ja siin on ekslikult pandud Eurobasketeks. Silmas on peetud ilmselt siis Euroliiga mänge kossus. Mart Normet, sinu hea sõber, on veel konkurent Kanal 2 ja Triin Luhats, kes tegi Teliasse Masterchefi Eesti selle Masterchefi formaadi järgi Eesti versiooni. Nii et... Konkurents on tihe. Kuhu ma minema peale? Ütlen saladuskat. No. Kui sul tuleb umbes nädal aega enne, tuleb korraldajatelt teade, et oleks hea, kui sa oleksid kaalal kohal füüsiliselt. Siis võid minna. Siis on põhjust minna. Aha. Kui seda eraldi kutset ei tule, siis ära ostma ka hakka. Ära piletit ostma. Siis oled see vend. Aga kus pidu toimub? Ma nii kursis ei ole. Ma tean kuupäeva. Mul on kuupäev meeles, aga ma ei tea, millises suures 14. aprill. Ai, kurat, ma juba ootan, et sa ära võidaks. Ma tunnen pika laua lõhna. Üleskutse meie vaatajatele. Üleskutse meie vaatajatele, et kui teil on tutvusringkonnas otsustajad, kes sinna žüriisse kuuluvad. Kes kuuluvad? Võt ei tea. Ei. Sa tead ju kõik, direktor. Siis mõjutage neid ja vaatame, kas saame äkki ühe tubli sporrimehe ka sinna kaala lavale. Direktor, no ütle, kes on žüriis. No. Osolin niguni. Põgem välistame, kes ei ole. No. Okei. Okay.
nii , aga nüüd läheb nagu hiidlased ütlevad juba koera lobaks , nii et on vist tõepoolest aeg tänane saade kokku tõmmata . ja oli väga tore ja siis kohtume nädala pärast kell 4 siinsamas saates , selleks hetkeks on meil siis koondis ühe mängu mänginud . Ja kohe mängimas siis teist kohtumist ka , loodetavasti see koondise tunne tuleb siis nädala jooksul siin sisse ka meile . küll ta tuleb , et seda ootame jäädes ja siit vaatajatele nägemist soovides . ja kohtumiseni . nägemist .